El catedrático de Historia Antigua de la Universidad de Zaragoza, Guillermo Fatás, ha sido el encargado de abrir el ciclo de conferencias organizado por la Escuela de Negocios ESIC. Durante su intervención, Fatás ha explicado determinados hechos pasados ocurridos en Aragón y que han marcado su actual situación política, social y económica. Como tenemos un déficit de instrucción bastante importante los aragoneses en esta materia, vamos a empezar hoy a ver aquí que Aragón es un río, es un condado, es un reino, es una corona, es el nombre de una dinastía, es un emblema heráldico y yo creo que no tenemos conciencia ni argumentos bastantes cuando nos queremos defender. Nos defendemos desde el sentimiento, pero hay que defenderse también desde el dato. El experto en historia antigua, a través de su conferencia titulada Aragón, un nombre con varios significados históricos, ha instruido a los más de 150 asistentes sobre las raíces históricas de Aragón. En gran parte a la indolencia de nuestros políticos, que son los que gobiernan y los que dicen lo que hay que enseñar en el aula, ¿no? Y en segundo lugar, a que en apariencia estas cosas no son rentables y que las humanidades siempre están en los presupuestos de capa caída. Gran error, porque el Mudéjar pues lo han estudiado los de Historia del Arte y al final acaba dándole dinero a Teruel y marcando con una estrella de 8 puntas un jamón de denominación de origen. Mediante documentos, mapas y genealogías, Fatás ha desvelado al público muchas de las ignorancias existentes en la sociedad, acercando una realidad compleja que la nueva organización política en España sitúa en el centro del debate social. La intención que tiene este ciclo, cuya conferencia inaugural es la que yo voy a impartir ahora mismo, es que los aragoneses hemos sido siempre pocos, pero nunca hemos sido poco. Y esto es una cosa que a veces está en riesgo de perderse, y no se debe perder. Un encuentro en el que el pasado y el presente han sido los protagonistas de un debate que dará mucho que hablar en el futuro.